adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Diphu Cancer Institute along grade kethom lapen grade phli anghoi ke Karbi Anglong riso ejang atum aphansi pachoklemdun long nangji, United Karbi Youth Association, UKYA. Diphu Cancer Institute ketangji dokdok apor ahut Diphu Cancer Institute along grade kethom lapen grade phli avoreng kedo-an ta Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo riso ejang atum aphansi pachoklem long nangji pusi United Karbi Youth Association, UKYA atum pen kehang ponpedo. Anderson Ronghang meiphu UKYA pen birta nangkepale ateng ke Diphu Civil Hospital, DCH parudet pen nonke laso adim along amat Diphu Cancer Institute si kimponthulo. Diphu Cancer Institute kekim kevang tame tangji dokdoklo. Diphu Cancer Institute mate Diphu Cancer Hospital tanglo pulote Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Lumding, Hojai arat atum an tame cancer akeso kachelangji aphan ajoike pen se chelang longpo. Keso kachelang long anchot kali, labangso hospital along grade kethom lapen grade phli avoreng anghoi kedo-an tame Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo ariso ejang atum aphansi pachoklem long nangji pusi sodak pen kehang ponpedo thulo. Purthimi akemang 2.0 pen kepipon longle patta akejoi pen rong pho sose ahemtun aphan kepipon. Thangthang achiklo niphai 23, 2026 arni Nomati constituency keparlopon Chinthong Hanse arong community hall along Bithilangso havar angkang kedo rong pho sose arat aphan akejoi pen longle patta KAAC pen kepanong pipon Purthimi akemang 2.0 alongle patta anuttin ta long-et nangji pu kabor-i pen ajoksi klemdampon pen pini anke Bithilangso havar arat atum aphan KAAC EM Ritesh Enghi arideng pen pipajirponlo. Longle patta kepipon amei along KAAC EM Ritesh Enghi, Den Arong Town Committee Chairman Pradip Ingti, Nomati VDC Chairman Britain, Mahila Abarim VDC Chairman Joyoti Timung, Nomati BGYM meiphu Longkiri Hanse pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdunsi ardi pipon. Den Arong pen Rajiv Bey nangkelo birta. Ilitum la patta nangkepi abangphu aphan nangke ilitum kadokave ta chinilo, CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli, mane ilitum ta menang an thandamlo je, patta abang kenangsot, mane ilitum ta PM Kisan ta kelong-un-edetlo, ilitum ekhai atum si long-un-edet ti. Kopi apotlo kelong-un-e, haladak abangke itum patta kave ajoine. Ilitum ke bang patta ta melo xerox kuri ko pini hala blade pen kipo number tha, hadak ke record along ke lason kalidetji mati. Isivet apotsi dak number, patta number kadokave lahai ta do. Si lahai abang chelang-un thekji aphan abang ilitum ta bor-i, ikipi abang nang. 2.0 pu mane hini angdeng. Purthimi akemang aphrang batai si damlo. Lasi ajahak atum kipu tang ho. Suli le. Lake bang ha chana bor phanglu tu sina. Pon lang lang ta. Congress no se nangpudun. APHLC no se nangpudun. Kehang along same apply dun pitha. PM Kisan along apply dun pitha. Suli ma suli ma chethek. Lasi penang an kipu atum dolo he. Amen ta chini le ta nanglitum aphan nangkam kang kelo amen ke. Mo nanglitum 28 Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship ningkan isi ameipi mesen pen katalon pon. Nihang Karbi Baptist Association mate NKBA area kaparlo Panjan Hirhiri Area Baptist Fellowship pen patirpi ponsi ningkan isi ameipi Thangthang niphai 20 pen chengsi niphai 22 arni an nithom apharman Hirhiri Baptist Church along mesen pen katalon kapado pon. Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship mate PHABF ningkan isi ameipi along Arnam alam kethan atum in charge, Mission Sub Center, Panjan Hirhiri Baptist Area Fellowship, Reverend Sina Lekthe lapen Diphu Government College Professor Maggie Katharpi alanglitum banghini atum ahin pensi mei isi jumesen Arnam alam than ponlo. Mei isi kathepi, netum aphan pimi dutha, Lun angdengpi 65 angdengso 6. Kero karcho Panjan Hirhiri Baptist Area Baptist Fellowship Evangelist atum ahin pen mei ahut lun cheto kelun pon lake atirikam amondoli atum ahin pen mate Hirhiri Baptist Church. Niphai 20 arni, arni kangsam, porphai 5 apor kardom ahem thepi ingpu ponlo. Adunthu kangpu agirja PHABF ameiphu James Killing pen mei chari ponlo. Arnam alam kethan Diphu Government College Professor Maggie Katharpi alangli pen than ponlo. Niphai 21 adap porphai 6 mondoli tin lapen fellowship tin pen kachevan kachetong asin lama ingthur ponlo. Saikulat kethan PHABF kongchunbang John Kro, Reverend Sina Lekthe, Professor Maggie Katharpi atum ahin pen than ponlo. Laso aphi John alo along pen Bible quiz mate karju lapen kethak PHABF riso nimso atum ahin pen japonlo. Niphai 22 arni anerlo karcho amei along Diphu Government College Professor Maggie Katharpi alangli pen jumesen Arnam alam than ponlo. Kaprek kaprek ajaimek mesen pen pechun pon long pemelo. Lake Arnam ahirjume lapen kadokave chingrumpet pen sai keklem cherap chetosi jaimek do-an pechun pon long pemelo. Laso amei along amondoli tin vibang kuru birta keme than bangphu bangphi atum chetongdun. Laso ahut nongnam kachethang klong birta keme alunsepo Matthew Rongpi chetongdunsi mei along ining donojin lapen jumesen mekkri kloring an alun keju me parju ponlo. Lapen mei ardi kipidun pen kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, MS Koilamati LAMPS kongchunbang Mohon Singh Teron lapen kaprek kaprek atum chetongdunsi mesen pen pechun pon long pemelo. Nilip Koilamati pen Pitor Teron Langni pen nangkelo abirta. Aphrangsi News Fast lapen ke KAT News abitung aphan sitame nangkelo labangso Karbi Anglong angkang along pachethangji aphan itum aphan labangso report nangke-en apot nangtum abitung aphan sitame apiro pi party lo. Lahenlo itum PCBF alongri pen ningkan isi kameipi patumi pensi itum tarik 20 pensi chenglo patumi lapen pini anlo tarik 22 anlo pini. Apotsi itum sai angdeng ke-en pon ke lalo. Kekroi anatthu kengkam kachijor thekji aphan pusi itum Bible sitame Lun angdengpi 65 angdengso 6 along pen ajoksi itum en ponlo. Athepi abangke netum aphan ne pimi thutha pu alamthe pen ajoksi netum aphan kethan atum aphan netum hangsi netum PCBF arlo kekroi arat atum aphan an aphan kachepami thu nangji alam kepathanji labangso asai angdeng ajoksi itum en ponlo. Te nangtum la mondoli ko-an do lapen fellowship ko-an do nangtum la? Nelitum PCBF alongri ke kadokave 90 do, lapen ke fellowship hini, lapen ke mondoli abang ke throksi do. Throksi. Te nangbat bom kekroi arat atum nangbat bom ma mate ajahak atum abang ke Christian pen ako kaprek damthu bom lapuson do ma? Kebat bomsi nelitum theklong, atheke kedamtang abang ke nelitum fellowship pen pensi nerkep, sitame non isi nangbat thulo nelitum sirkep ano lapen nangkebat angtheksi nelitum chetheklonglo. Nangtum labangso alongri komantu ningkan si keseng ne? Nelitum alongri labangso keseng establish abang ke 1971. Atheke 1971 aningkan pensi nangsenglo, sitame angbong along nelitum longri amei ke non asong athak kedo thekthedet pen apotsi non la aphong binong ke nelitum phong 28 lo, sitame hala establish pen ilang damlo lekong de phong 55 an dak kele pu. Sitame angbong along klem thekthedet amatsi nelitum la keklem tang ana aphong aphansi hisap dampo. Nangli men si than patha? Neli men ke James Killing. Nangli arpu abang ke? Neli arpu ke PCBF along meiphu si klem damlo. PCBF phong 28 labangso ameipi kechakji aphan nelitum ningkan hini aphrang pensi nelitum aphan anghor nangpeklo. Sitame nelitum kachesik binong lake non labangso kedamtang 2025 ningkan si nelitum chesik ponlo. Lapen labangso amei kepachunji aphan nelitum mondoli kadokave adon ke don 45 do. Lapen nelitum mondoli establish lake 1965 aningkan si mondoli amen chelonglo. Lasi nelitum labangso amei kedamtang Thangthang tarik 20 pen pini kethang tarik 22 anlo. Isi kedamtang anke Arnam ahirjume pen ajok nelitum mephun me-et pensi kechun nangvomlang, kecho ayon ahin konon, lapen kedo kethak kadokave delegates lapen visitor lapen ke speaker atum an aphan sitame Arnam akanghon pen mephun me-et pensi nelitum aphan kedo apotsi Arnam aphan ta rolo, lapen ke longri keja atum jasemet nelitum aphan ning nangketirungdun, ning nangkethedun apot sitame, longri keja atum aphan sitame nelitum pher pher Baptist amondoli hoi pen sitame alangtum aphan kero. John Kro, lapen neli non amat longri along chundang RPC klemdun. Nangli ningkan ko-an lo nangli sai keklemdun abang ke? Neli sodak ningkan kethom, lasi ningkan kethom chok. Te nanglitum la birta keme anatthu kopipi asai angdeng nangtum keklem ponji non kachesik lapuson dolo? Jasemet nelitum birta keme lake nelitum aphan nangtum pithe dang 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 birta keme pachethang damnon. Lake nelitum aphan Bible pen nelitum aphan kipi ahukum lo, lapen laso ateng pen nelitum ta un-an pen nelitum labangso birta keme ke kapachethang ponji aphansi nelitum ta chesik. Reverend Sina Lekthe, alangliphan ajok sitame akero pi party lo, pi pon ma la isivet alamthe angbong pen alanglitum banghini pen ajoksi kecheng lapen pini rian ta alanglitum nelitum aphan kepedor. Lasi banghini aphan ta nelitum ahin pen suri suri akardom pi pajir. Neli men ke Bapuram Terang, neli mondoli ke Longchak lapen Kanalon la PSADF area committee along abang ke neli ahin rimbang RPC en. Lasi mo pen ra jitu nelitum staff atum kaningje hedi. To kele lo office ta hedi. Ako neli jongjung seta neli ning chekhang un-e si hedi. Mane, lahei Baptist Church amondoli pen labangso amei kechak hedi. Mane nelitum inut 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 pen thanlo. Mane nelitum ning sampik lo. Athema ako alanglitum pen chingvailo, la-an pathe nangne bo, la-an pandal nangne bo peta. Alanglitum abang isi a sentence nangkethak hedi, halabangso peta neli ning neli methang ta neli matha dun. Mane bang birthday pen neke edon bek neke pandal pen isi ke itum ke area hoi pen apot lasi pandal kim bik nang pulo, la pandal kadokave kethek lo, atke kecho kejun kiru kethai kadokave ta hedi. Lasi ekdom mane alangtum aphan mane nelitum area committee hoi lo, ba neli jongjung hoi ta choro lo. Lapen anparta nelitum program committee kedo ho. Mane speaker ke, pini ke abang ke, Khembel aphan le hang nang pulo, ako kachingvai ateng pen, baideo mane Maggie Katharpi. Alangliphan mane program committee kachingvai pen, laso ateng pen, thang arambeng ramphan avepin pen hedi, kechun long pemelo, lalo isi. Lapen ke ako isi area committee nelitum kachingvai vai laso kepado abang ini kan tambah lo. Mane area committee kepado abang ke tebok terai dhorok arta do pachok pachalo tum seta ladak abang ke nangchetong un-e. Seta hobha pen pi bilo le putangte heloving adim ason son ke hadak chetong thekthe, ledun thekthe. Lasi non abang ke kadokave arta kedo atum aseta nangchetongdun longlo. Lahai Arnam alam arjulong raraplo. Lahai kadokave mane ilitum lahen lahen chetong longlo, mesen ok tangte lahai pichun longlo. Lasi neli mane neli jongjung hoi ta ba neli ahin rimbang hoi ta hedi, neli choro party ko alangtum aphan, mondoli aphan, lapen ke nelitum staff atum aphan, lapen kachetong atum aphan ante hedi, nelitum ning sampiklo, lapen ako nangtum ta puthot, mane nelitum along nangkahumri pen, lahai lahen lahen kachingki kachethan thu longpo hedi, nangtum aphan ta chorolo, lahelo. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.